Ji nava dilê Qamişlokê me gulek anî û bi xunavên awaza me av da, me xweşik kir, me şêrîn kir. Temaşevanê hêja vê carê mêvana me Şêrîn Ebdulbaqî ye. Tu bi xêr hatî. Spas ser çavan. Şêrîn me got me şêrîn kir tu bi xwe şêrîn û tu xweşik û. Wey sawê spas. Sawê. Demek bû me got ka bera vê carê Şêrîn bibim mêvana me. Bi xwe dilê te jî bû te jî dixwest bibim Belê wala. mêvan. Tu bi xêr hatî. Wey sawê. Ev demeke Di di nava hevalê xwe de û taybetî Rojava û ciwan li te guhdar dikin. Nizanim hinekî şêrîn belkî ji ji çi hatiye. Îhtîmal tey cara însan berî e. Belkî ji beraeta wê de tiştên wê tê hezkirin. Hin tiştên henin di însan de Ne tenê deng xweş bûne belkî ême ez wilo dibêjim wek nerîna xwe ez dibêjim şêrîn wilo çawa ye jinekî berî e yanî keçikî berî e wilo wilo ez pê hesiya min ez wilo zanim rengê te wilo dide ez kuzan belkî şêrîn ez kurdan devar pêr nabe wija Em mafê gotinê didin te, tu bi xêr hatî ji bo bernama me. Wey di sax bê gelek spas. Em jî bi kêfxweş in ku em tevlî bernama we bûn. Ew bi xwe te ne tenê stran dibêje, xebatê te yî wekû ragihandin e ne? Belê rast e. Kîjan ragihandin? Ji xwe berî pênc sala piştî şerê Serêkaniyê ez tevlî xebatê ragihandinê bûm, ragihandina jin Ajansa Nûjinha li ser asta Rojhilata Navîn. Yanî Me kar berdewam kiriye heta roja îro. Ya wekû erka te tê çi yanî? Te dî ajans û televîzyon ji hev cuda ne. Televîzyon mesela bijim yek kamîrevan e yek û tiştekî dî dike. Bes ajans mesela em bijim him nûçe çê dikin him montaj çê dikin. Yanî him diçin nerînê xwe muqabeleyê xwe digirin yanî her tişt ew dikin. Yanî wekû pêşkêşvanî wana te nekirî. Te wek meqal çêkirine ew nûçe nûçe. Belê nivîskî. Baş e em ji bo em wext têxin destê xwe de ji ber wext jî wê wê wî rengî û te amadekariya xwe jî kiriye bi grûpê me re em strana ewilî guhdar bikin. Dibe? Tamam. Tamam. Ser xwe bavêjin ji çar aliyan heval tê baran barî li ser xetê bihna xetê ji bin xetê kirasê mirnê ser xwe bavêjin ji çar aliyan Heval te ez û tu li ba hev li gel hev dûrî hev ez nisebîm tu qamişlo were dilê min bi agir bişo ez û tu. Saet xweş. Wê sax bê. Wextê ji bigiriya ma. Bilo kelgirî ket qirka min min got ka. Ji te got ez Nisêbîn û tu Qamişlo ez xerbî û tu aşîtî. Xweş bû. Ma ne tu aşîtî û ez xerbî min. Belê rast e. Û te ji ku bû? Ji Ez bi xwe li Enteriyê çêbûm ez niha li Cirnikê jiyan dikim. Aha Enteriyê û ya xî ê Enteriyê jî belen ha. Gelek cara ez wilo henekê bê ê ê Enterî ka kêra te. Careke min yek dît min got ka kêra te got avayê. Ya. Slavê me ji ji gelê Qamişlo re hen. Hemî tax bi tax. Û taxê got em lê çêbûnin em ji wa dibêjin. Enteriyê û Cirnikê û Hilêliyê. Şêrîn te wekû dibistan çi çi xwendiye? Heta niha yanî ez bijim ez hiqûq dixwînim sala di yanî zanîngeh ez dixwînim. Eywa sala di duayê. Erê. Ê ê go hiqûq bixwîne nasekin hem her diaxivin. Tu her bêdeng e tebekî te heye. Nizanim ew xwez yanî ez gelekî diştexlim bes belkî yanî. Wa wek yekî tu dibêjî giz gelekî biştaxim tu bêjî wê gelekî ştaxilî. Hûn çend birakî te jî stran dibêje ez bawer im. Navê wî çi bû? Ji xwe em di malbatê de du xwişk û du biran e. Xwişka min ya cêwî heye. Û birayê min erê cêwiyan jî. Çi bi te ya te cêwiyên ê derewçîn ê te dibêje ê. Tewam Kazib. Ê Kazib. Erê. Ew û ê cêwî dişibin hev heye. Belê em hinekî bi şekil dişibihên hev bes tu be em naşibihên hev. Û du birayê min hene yek ji me meztir e yek ji me biçûktir e. Birayê min mezin jî distrênê navî Şevger e. Şevger. Erê dengî wî jî xweş e. Û xwişka te? Ew jî distrênê yanî dengê xweş e bes dernakeve ser sosyal medya. Fedî dike yanî wilo. Ne got fedî dike yanî ew belkî taybetmendiyê wilo bê. Te her ciwanek û taybetmendîkî wî heye. Erê. Û birayê te jî neketiye wilo dibêjin. Belê ew jî demekî berî min bi çiqasî dest pê kir ji xwe min rûpela xwe ser Instagram dozdeh heyva sisiya çêkir îsal. Ji xwe heta weke îro berdewam in ser Instagram. Ew jî berî min bi demekê Instagram çêkir. Ser ew jî ser Instagram YouTube nû yanî dîmenên xwe belav dike. Erê gavka din wextê berî em têkevin cihê bernameyê te got birakî min heye xweş lê dixe dibêje dengê wî jî xweş e. Îja min got xwezî gi Şêrîn û birayê xwe bana. Yala derfet çêbê carekê din. Îja carekê din nizanim ev em derfet mer hebe û wîr jî hebe. Belê rast. Mero kare wilo hevdîtinkê pêr çêke. Navê xwişka te çi ye a cêwî? Nisrîn. Heh Şêrîn û Nisrîn. Erê. Û birayê te? Şevger û Diyar. Şevger û Diyar. Wê Xwedê emrê we hezar salî bike. Wê sax bê gelek spas. Û ji malbatê hûn di do stran dibêjin. Ew bi xwe dengê hemû ka xweş e bes yê herî ser înternet belav dike ez û birayê xwe yê mezin im. Wela aşîtî dengê we xweş. Ya ev aşîtî berê navbera xerbiya û aşîtiya çima wilo lev dikirin nedikirin zanim. Wilo hema wilo vî digot te aşîtî ve îca talîq dikirin. Nukte jî ser hev çêdikirin. Erê nukte ser hev çêdikirin. Ana jî yekî aşîtî yekî xerbî bi hevdu rûniştî û bêminetî strana dibêjin li hev guhdar dikin. Te xweş got ew stran. Wê gelek spas. Bûro bi ehsas bû. Nizanim carna ne her stran dengê me rotê ha. Yani belkî tu strana hilbijêre. Yani tu dixwazî wilo. Belê rast e. Her stran dengê yekî nayê. Belê gelek ji min dibêjin mesela gelek hevalê min hene mesela rabita lînka ji min dişiyên dibê vê stranê bistrîne. Ez distrênim çawa ne ew ehsasê got stranekî ez ser kêfa xwe bineqênim çîroka wê ew mesela biçekî nas bikim kelîmatê wê bi taybet stranê hezîn bi dengê min dikevin yanî nizam ez wilo pê dihsim. Vêca ne her stran ez karim bêjim. Erê erê. Kamê herin strana din Strana du de. Tamam. Û piştî wê ew bikin. عمي يا بياع الورد عمي يا بياع الورد قول لي الورد بيش قول لي قول لي الورد بيش قول لي عمي يا بياع الورد. عمي يا بياع الورد قول لي الورد بيش قول لي قول لي الورد بيش قول لي. بلاك تدوس على الورد حرام تدوس على الورد وتسوي خلة خلة. بلاك تدوس على الورد حرام تدوس على الورد وتسوي خلة خلة وتسوي خلة خلة. ورد زرعت خوش ورد ورد زرعت خوش ورد بيدي شتلته شتلته بيدي شتلته شتلته. ورد زرعت خوش ورد ورد زرعت خوش ورد بيدي شتلته شتلته بيدي شتلته شتلته. كل ورد سمو ورد والريحة طيبة طيبة والريحة طيبة طيبة. مو كل ورد سمو ورد مو كل ورد سمو ورد والريحة طيبة طيبة والريحة طيبة طيبة. عمي يا بياع الورد عمي يا بياع الورد قول لي الورد بيش قول لي قول لي الورد بيش قول لي. شيرين ساعتها تخش نيجلك سباس تقلك خوش قوت صعبة ما أبش سترانجي بو بيكاتي خوي عرب قوت. يقولوا أنا قوختي تبيجي مرود بيجت عربة يعني يقولوا يقولوا تاملوا أو دبي. شخوا أم كرد كرمانج وقتی قبل بعربي اخذنا عربية ما سقط بله راستا ام بونجي هبدو دخن اجا تولو قركاوي باش بكار اني بله باشه يا تقالك جارا يا عربي تبيجي عن يعني نزيد از دبيجم بس تران جاليري بن ايوا اولو زيدا يعني هركس دستريني هنا غاز از بردكم و آه بس خوش صعبة يعني بتردد كذا ساعتها تخش صعبة ت وقت استران تشوا تولو تجار كنزام تستران كي خدر خست ولو استران تدقوت يعني نستران تبو تا كي دقوت بله راستا وهم هر کسی گو کاو امبان شیرین کن. استرانيا ماموستا ريزان اوسي بو او يا سلافين افيني ها او شخوا ديمانم يا چارا بو يا بنجاب من سر انستا بلاف ذكر لي او ديمن يهري جو بلاف بو شخوا يعني قلق جيب من اري كربون جبو دنجي من بقي حركسي سباسيا واجد كن يعني بخستران من المالا مستران. الحوشة خود الحوشة بو مستران امرونشتي بون مجبراي خورجو كاز فيديو كي. Em bikişînin ji bo ser rûpela xwe Instagram weşênim. Zû ve min weşandiye. Got temam got çi stran? Min got ez dihesim ev stran wê xweş bê. Rabû min sewirand û ez min çû belav kir û ez xwe re derketim. Ez roja dî rabim her kes dibê Şêrîn tu bûye trend min vêcim fêm nedikir trend çi ye. Min got trend çi ye vêca. Got yanî li her derî belav bûye ev dîmenê te. Him TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram her derî belav bûye. Îca min nû zanîbû trend çi ye. Ne xweş e te îca tişkî destpêkê mero bêje. Wilo yani ew wilo tama wê heye. Ana mesela ez bêjim Şêrîn ka wê stranê eyn ana bêj a te got belkî ew kêriya got te wê çaxê gotiye û ana wê ne wek hev. Belê rast e. Mesela em bêjin stran bi taybet bi bi hestên insan ve girêdayîne. Em bêjin mesela belkî hestê min wê demê ji wê stranê re Gelekî xweş bû ez bêjim. Ez niha bêjim belkî mir xweş dernekeve û gelek cara jî çêbûye. Ez eyn stran li dernedît bêjim bir dernekeve. Xelas strana destpêkê min got ew bi min ket yanî okey got bêjin ne her Car car zan mesela ana wê rojê te ew stran gotibû min jî li cîkî yekî talîqek nivîsandibû. Yaw dibêje Ya te te wek berê gotiba xweştir bû. Yanî ew fikra yani çawa ew nabêje belkî îqa bi sivik e. Nabêjin belkî yanî cew cew meselen caran mero nerehet e. Belê rast e. Ma her kesî got ji mozîk fêm neke jî tê telîq dike yanî. Yanî ne Her yek nerînkî xwe dibêje. Her yek nerîna xwe dibêje. Ji xwe nerînê her kesî ser çavê min e. Bes mesela em bêjin wê de wê derê wê heflê yan bêjin yan cihê got min strand ew strand belkî him alatê got me pê distrandin him Mozîk li wê derê ew cewê li wê derê ne nefsa cewê min ê xutê min li malê stran. Yanî cewê derdora yekî jî bandor dike li stranê yekî li hestê hestê yekî jî bandor dikin rastî. Ka ez ê ez ê jeb dora min ya ez dora min e. Ez ê helbesta Gulê Canê. Ew jî berî demkê min zû de derketibû bes min nû kiribû. Ez ê serê Gulê Canê bêjim. Were gulê canê ez heyranê Were ez li hêviya te me Ez bi te hewce me tu li kêleka min rûnê û ji bêdengiya te re derdê xwe vekim Ji çêbûna min heta îroj ez çemek im. Diherikim, nizanim li kû derê bibim gol. Her wekû darekî pelweşiyayî hewara xwe digihînim baranekî. Min jî wekî te daqurtandiye kederên sala. Ez jî gelek caran di nava lingê fermana de winda bûme. Gobirînê dilê min bi tayên kesera hatiba dirûtin, min ê zû de bidirûta. Stêrkan ji esmanan bar kir û xeyalên azadiyê di paxên şeva de xwe veşartiye. Em nikarin ti gula li kolanên xerîbiyê diyarî hev bikin. Ma gelo îgo li gazinê min û te guhdar bike, dilê wî çi qeysî mezin e heta ku karibe wî barî rake. Ji xwe çîroka xwişkên me û dayikên me yê ku di nava diranên qederê de çûn û hûr bûn. Were gulê canê, ez heyranê, tu birçiyê azadiyê ye û ez jî wekî te ne têr im. Çavê Efrînê û Kobanê û Serêkanî û Şingalê li hêviya min û te ye ku bi destê min û te bê kilkirin. Li nav sera girê Miştenûrê destanek heye. Li hêviya min û te ye ku bi destê min û te bê nivîsandin. Dilê golê dide, dilê golê dide li hêviya eşqa min û te ye ku em bixwînin. Wekî eşqa Arîna ku para min û te di serkeftina azadiyê de nebe. Ku para min û te di serkeftina azadiyê de nebe, em ê çawa karibin li ser ezîz û ezizeyan binivîsînin? Dem dereng e lez bik. Dem dereng e lez bik gulê canê, ji bîr neke em ew kes in yê ku xwişkên wa. Di zinarê Şingalê de xwe avêtin û xwe di mişta nûrê de feda kirin. Dem dereng e lez bik, em bi xwe bigihînin şoreşê. De were gulê canê, ez heyranê. Were gulê canê, ez heyranê. Were gulê canê, were gulê canê, gulê canê. sax be. Wê carê ez ji te çav kadim. Gelekî xweş bû. Spas sabîn. Wala te dît carna meriv dikeve heyecanê meriv gotina ji na dijbîr dike. Ema min jî hema min got were gulê canê wextî min got diba were şêrînê canê li kêleka min. Gelekî xweş bû destê te sax bin hestê te sax bin. Ew jî li ser êşa jinên me yî Kurd. Belê rast e. Got li bêtirî xwe li Şingalê te dît zanê wextê ge ew fermana Şingalê gi çêbû bi çend keçika xwe ji zinara avêtin. Yani ji tehta diavêtin ji bo ji bo nekevin nav destê wa çeta de. Yani tişê min çîrokê wilo zanim. Îja ez dibêjim ji bîr neke em ew kes in. Yê ku xwişkên wa. Belê. Ji zinarê Şingalê de xwe avêtin û xwe di miştenûrê de feda kirin. Yani arînê yani wilo wilo çîrokê tînin ber Belê rast. Gelekî xweş bû. Îja Şêrîn yani wextê gava yek dibêjî dengê we xweş e. Gerek hûn bibin çawa dibêje berdevkê wa şehîda yanî çawa bi dengê xwe. Yanî yanî ew wa kesê ku ji bo we taybetî wextî wekû jin ez dibêjim ku feda kirin ku ana tu bêminetî tu stran dibêjî. Belê wala rast ez her tim dibêjim. Yanî em bêjin ku ne ji vê şoreşê ba ne ji şehîda ba ne belkî îro em ne li vê derê ba ne. Belkî îro em keçik ne di nav ragihandinê de ba me ne stran dibana. Hemû bi saya şehîda bû. Şehîdên min î jin, şehîdên min î xort, ê ku canê xwe feda kirin, ê ku malbatê we hebûn, dayikê we hebûn, xwişkê we hebûn. Ji bo me canê xwe feda kirin, ji bo îro em bi rehetî jiyan bikin. Mesela îro tu diçê bajarê Qamişlo tu dibînê keçikek raştî tembûrê xwe, xortekî raştiyê tiba xwe, yekî raştiyê kamîra xwe, her kesî û tiştê jê hez dikê, pê re jiyan dikê. Û meelesef yanî gelek gelek keçik û xortên me hene heta niha jî hîn mewhîbê xwe jî dernexistine. Yanî bêjin çiqas civaka me azad bûye, çiqas pêşketin tê de çêbûye, lê ema hîn in malbatin hene derfetê nadin zarokê xwe bi taybet keçik. Yanî rastî tiştekî bi êş e. Ev qas bi hezara şehîd çûn ji bo em îro gelê Kurd bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe bixwînin. Lê mixabin hîna gelek keçikên di emrê me de, xortên di emrê me de zehmetiya dikişînin. Hîna mesela bêjin Kurdî jiyan nakin. Yanî mixabin gerek em Em li gorî we xwîna wê wa şehîda bin. Çi bi stranê xwe bê, çi bi rismê xwe bê, çi bi lîstika futbol jî bê. Gerek em mesela bêjin îro tîm gelek bi navê şehîda derketine, tîmên futbol ew. Yanî em şehîd pêşengên me ne. Di çi de bê? Jiyana me de bê, di hereketê me de, axaftinê me de bê, şehîd pêşengên me ne. Gerek em li gorî xwîna wa derkevin. Şêrîn niha şêrîn Yani wek dibêje hîn ji şêrîn re divê mesela sibe wê dayikî şehîd wê bê bi qepera te bigire. Bavê şehîd wê bê bi qepera te bigire. Wê bêje ka ser keçika min binivîsîn, ser kurê min binivîsîn. Bêje yanî bêj. Strankê bêj. Yani divê tu xwe ji wê hazir bike. Me nizanim. Yani kesî belkî ana hana ana te gotibî jî hinka ji te re jî gotî jî. Belê rast e. Gelek a ji min got xwe em serbilind dibin ku em ser şehîdê xwe jî bistrênin. Di demê pêş de înşallah heger derfet çêbû stranekî hêjayî rihê şehîda xwîna şehîda em ê çê bikin. Ji xwe gerek her yek ji me jî meselên çi karî de bê gerek pispor bê tê de. Ez nabêjim îro ez şêrîniya li vê derê ez her tiştî di muzîkê de zanim na wela. Yanî hin bi hin em ê Gavê xwe bavjin keş kesek ji sedîn dest pê nekiriye her kes ji sifrê dest pê dike. Yani hino hino em ê karibin li gorî çi li gorî kurdiyatiya xwe bin, li gorî derfeta her tiştî em ê bikin inşallah. Belê. Em ê ji xwe me berdewam bikin. Ka wextê me kine. Ez nizam ez ê pirsa ez ê wilo pirs kin bikim. Ji nav re til tembûrê dixî ya na? Yani nizam ez li malê elmîm çend strana. Bukê delalê û. Na bukê delalê ez neelmî. Te dî her kesekî got dest temûrê dike bukê delalê dest pê xwe dest elmînê. Bes ê min na çend stran bûn û hew wekî dî demê mê vala nîne ez xwe xwe fêrî tembûrê bikim. Û ji xwe got yek herê perwerda hîn baştir e li malê. Mesela te bije o kapsez niha nas têm yan jî mesela niha demê min nîne. Wextê demekî mihedded bê tu pê re miltizim bê tê karîbê xwe fêr bikê. İnşallah di demê pêş de jî em ê karîbin xwe fêrî amûra bikin. İnşallah. Ez her muqabele dibêjim bes hîna deman vala nebûye rast. Nama muqabele her du hevdu de ne. Yani tu ji wir diçi wir ji wir dawî tu hat vir. Tişt nabe. Kam her strana din. Tamam. De. Her bijî Şêrîn. Wey saeta te xweş, wey mala te ava, wey Xwedê emrê te hezar salî bike. Wey sê hindik mayî ez ê ji bêjim tu bê amîn. Şêrîn ka gotinê te yî dawî wilo Kurd tê çi bêje û em ê ji xatirê xwe bixwazin dûra tê stran bêj dawî kir. Ji xwe di dawî de em dixwazin bêjin keçên me nî Kurd yan jî miletên me nî Kurd her tim piştgiriya stranên Kurdî bigire, piştgiriya keçên ku bi Kurdî distrênin. Her yanî her dem jî çi kesekî ku derkeve bistrênê yanî helbet wê kesên ku ji dengê we hez bikin wê hebin, kesên ku ji dengê we hez nekin jî wê hebin. Bes yanî ez dibêjim bera her tim baweriya we bi hebe baweriya we bi zimanê we hebe, bi stranên we hebe, bi axaftinên we hebe, bi Kurdî bistrênin, bi Kurdî binivîsin, bi Kurdî jiyan bikin û ez welatê xwe hez bikin. Ji welatê xwe hez bikin helbet yanî. Yê ku ji welatê xwe hez bike helbet wê bi Kurdî bistenê, wê bi Kurdî bixwînê, wê bi Kurdî jiyan bike, wê bi Kurdî hezkirin jî bike. Em bi hêvî ne malbatên me ê Kurd bi taybet êdî piştgiriya keçên xwe bigirin. Yanî ji xwe besî me ye çiqasî Em Kurd me nikaribû nem bi zimanê xwe bistrênin nem binivîsin. Yanî îdî gerek em piştgiriya hevdu bigirin. Tu bibînî mesela îro em bêjin di ser rûpelekê me dîmenek weşand keçeke Kurdî distrênê. Tê bibînê miletê me êrîş bikin. Êrîş dikin. Îdî eyb e rastî eyb e. Gerekî em wekî Kurd piştgiriya hev bigirin. Yanî em ji bîr bikin nû Rexnê avakirinê jî hene. Ber em rexnê avakirinê bikin. Yani destek destek bidin wa piştgiriya wa. Bes bera îradeya mesela keçên weke me bera bi gotinên we neşkî. Bera êdî dijminê me besî me ne. Ber em xwe bi xwe jî nebin dijminê hev. Û di dawî de jî ez spasiya her kesî dikim ku piştgiriya dengê min kir, piştgiriya dengên her keçekî kurd kir. Û ez bi hêvî me her kes bi xewnin xewn û xeyalên xwe jiyan bike, em bigihin Kurdistana xwe ava bikin. Bigihin mirada xwe. Baş e. Spasî ji bo grûpê me jî. Ji xwe em spasiya we dikin rastî îro gelek em teabîn. Savê. Em ê jî xatirê xwe bixwazin û dûra stran bêjin. Tamam. Belê temaşevanê hêja em gelekî kêfxweş bûn bi hatina Şêrîn. Îca Şêrîn jî wê bi dawî bike stranên xwe em ê xatirê xwe jê bixwazin. Heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşî de. Vay vay, ağır şere.